Hnub no rov qab mus nuv ntses nram no, tuaj txog qhov chaw qub na. Tab sis ob hnub no ces yog lub 11 hlis ntuj mus rau 12 hlis na, es tej paj nroj thaib no twb tawg tawg na. Sim mus nuv lub caij ntuj qhua no seb ntses puas tom na. Sawv daws rov qab mus saib na. Tam sim no kuj tuaj txog ntua nram hav dej no dua lawm na. Hnub no kuj nuv cov txiv qos dej no thiab. Lub sij hawm no cov txiv qos dej no kuj tseem tshuav cov ntxaib tsis tau tag. Muab coj tuaj sim nuv seb puas tom na, dej ntshiab heev li lawm. Xuas tsom tsom los yeej pom ntses li na. Tom kiag ib tug li na, thawj thawj nplawg ntag na. Tom kiag ib tug luaj nkaus caj npab li na, cab los li na, hlua me me mas ntshai tsam tu kawg na. Txawm tias dej yuav ntshiab npaum li cas los lub caij no kuj yeej tseem tom na. Tej zaum yuav tsis dim na, hlua me tshaj plaws li tab sis ntses tsis heev loj, tej zaum yuav laib xwb xwb na. Cab los li ntag na. Saib seb luaj li cas na. Tej zaum luaj caj npab thiab los kuj tsis paub na. Muaj zog kawg nkaus li thiab. Txhom kiag li na. Ub, txhom tsis tau li na, nplua tshaj plaws na. Laib kiag na. Ub, luaj caj npab ntag na. Ntawm no na, ob hnub no ces yeej lig kawg nkaus li lawm, mab taum dev twb dub vog li no lawm na. Tiam sis ob hnub no dej ntshiab dhau lawm ces tej zaum cov loj khiav tas lawm, tsis muaj cov loj nyob na, muaj cov me me li no lawm xwb. Kuj tau tej nyuag tus thiab. Ob hnub no ces yeej lig kawg nkaus li lawm, txiv ncaug twb siav liab vog li no lawm. Ob hnub no yeej lig kawg nkaus li lawm, thiab dej ntshiab kawg nkaus li. Tiam sis yog koj siv hlua me heev thiab nuv koob los me thiab, muab cov txiv no hlais me me ib yam li no ces yeej tseem tom kawg nkaus li no na. Txawm yog yuav tsis tom tus loj loj los tus me me li no xwb yeej tseem tom na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub caij ntuj no no ces ntawm tej ntug dej muaj cov paj no tawg liab vog zoo li no lawm na. Ntawm no rov qab tom kiag ib tug lawm na, tej zaum luaj caj npab tab sis thov txim ntau, tsis muaj neeg thaim ces kuv thaim kuv xwb na. Kuv ib leeg thaim kuv nkaus xwb, kuv nuv thiab kuv thaim kuv xwb na. Mas vim rau qhov tias tsis muaj neeg tuaj thaim ces thaim li no tej zaum yuav tsis tshua zoo saib tab sis thov sawv daws zam txim pub thiab. Sawv daws lam saib na. Ub, luaj li caj npab thiab na. Dej me koom me na tus no na. Muaj ntses ib yam li dej me koom loj thiab na. Ub, tau kiag li na. Loj tsawv thiab na. Daj rhuv xwb ntag na. Tus kab laug tsov no tab tom tsim ib lub vas coj los cuab kooj cuab noog rau nws noj na. Kab laug sab no nws lub tsev muaj peev xwm mag tau noog thiab mag tau kooj rau nws tau noj na. Ntawm no rov qab tom kiag ib tug luaj caj npab lawm thiab na. Lub pas no yog lub pas nraus tsua nyob rau ntawm dej tshuam me koom loj thiab me koom me sib tshuam sab nrad na, uas qaum pas tsua ti ntawd na. Tom kiag ib tug ub daj rhuv na, loj thiab na. No yog ntawm qaum pas tsua ti na, lub hauv pas na. Tau paj nroj no zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, xiav lus xwb na. Ob hnub no ces dej ntshiab kawg nkaus li lawm ces txawm yog qhov twg los yeej nuv tsis tau cov loj li lawm na. Muaj cov me me li uas nej tau pom no lawm xwb. Tej zaum cov loj ntshe khiav tas los kuj tsis paub na. Muaj luaj li no xwb na, tsawg tus los luaj li no xwb. Heev kawg kuj luaj caj npab xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog ib tawb quav ntxhw tuaj tau ob peb lub nceb zoo li no na. Quav ntxhw txawj tuaj nceb na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, mas peb tus dej me koom no muaj neeg coob tshaj plaws, tsis hais neeg nram nruab tiag los yog neeg pem roob, kuj muaj cov siab phem siab zoo, muaj cov uas txawj muab thiab muaj cov uas tsis txawj muab thiab txhob txwm ua siab phem, xuas faiv chub los yog xuas Hmoob pob tua tej ntawd, mas ntses tsis tshua muaj li na. Tej zaum tom ntej no ntshe yuav tsis muaj los kuj tsis paub, rau qhov tias nuv tsis tom li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog ib tug kab ntsig nplaum rau sawv daws. Tus kab ntsig nplaum no nws txawj zais nws lub cev kawg nkaus. Nws nyob rau ntawm tej ntoo no, yog koj tsis ua zoo saib ces koj yeej tsis pom. Tej zaum yog koj tsis ua zoo saib koj pom ces ntshe koj twb muab phoom twb chob yus los kuj muaj. Tus kab ntsig no nplaum kawg nkaus li na, ces plaub zoo ib yam nkaus li tej tog pa ntawm tej xwb. Yog koj tsis saib zoo ces koj yeej tsis pom thiab, nws puab laib zoo zoo rau ntawm tej koj tsis paub tias yog kab ntsig li na. Koj twb muab dig lawm los ib tog plam yeej tseem tshuav ib tog puab zoo li no, tsis poob li na, nplaum kawg kiag na. Cov kab ntsig no yog ib cov kab ntsig uas tau plev leej twg lawm mas khaus ntev kawg nkaus li na. Yeej tseem tom tej nyuag tus me me li no na, yog hais tias nej txawj nuv ib yam nkaus li kuv qhia no, ces nej yeej tseem nuv tau noj na, ob hnub no ntuj qhua los yeej tau na. Hnub no kuv tuaj txog nram ntug dej nram no muaj ib tsob paj ntsha tseem tab tom tawg ncw ncw ntawm no, mas cov noog ntsiag tshau los yog cov noog ntxhais xub loj no mas coob kawg nkaus li na. Tab tom haus li na, ob hnub no mas paj ntsha tab tom tawg. Tseem na, ob hnub no tawm ntuj qhua lawm ces yeej tshav ntuj nrig li uas nej tau pom no na. Tiam sis ob hnub no los yog paub xum nuv thiab txawj nuv ces yeej tseem tom na. Tiam sis ib txwm kuv nyob rau lub teb chaws no kuv yeej ib txwm txawj nuv thiab paub nuv los lawm, kuv thiaj li tseem nuv tau xwb na. Yog cov uas tsis paub mas yeej nuv tsis tau, ob hnub no yeej nuv tsis tau ntses li lawm na. Txawm hais tias yuav tawm ntuj qhua thiab dej twb ntshiab heev tag npaum li no lawm los kuv siv hlua me me thiab nuv koob los me thiab chob txiv me me thiab, ces kuv yeej tseem nuv tau ib hnub los yog ib tav su no kuv yeej tseem nuv tau tej ntav tawb nyob li ntawm peb plaub kis lus thiab na. Mas kuj tau cov nyuag hlob zog li no xwb mas kuj ntsu kawg nkaus li thiab na. Tej zaum nej cov uas nej tsis paub nej xav hais tias tej zaum dag xwb no tiam sis tiag tiag na, yog caij ntuj qhua tiag tiag na, ob hnub no yeej yog lub caij uas 11 hlis ntuj mus rau 12 hlis ntuj lawm tiag tiag. Es paj nroj thaib twb tawg dawb vog thiab, tej paj nim no ncaug twb tawg liab pes vog li ntawd, paj hmab taum dev los kuj tawg dub vog qhov txhia qhov chaw lawm thiab. Caij ntuj qhua tiag tiag na, tiam sis yeej tseem tom tej nyuag tus li no thiab. Txawm yuav tsis tom tus loj los yeej tom tus luaj li no thiab na. Yog paub nuv thiab txawj nuv mas yeej tseem tau noj na. Thov txim ntau tshuav ib qho uas kuv qhia tsis tag rau nej, yog nuv koob los yuav tsum me, hlua los yuav tsum me, lub txhua uas dai kom tog los yuav tsum dai lub txhua me me sib sib xwb thiaj li yuav tom na, yog dai txhua hnyav hnyav mas tsis tom na. Tsis tag li ntawd xwb los txog ntawm no kuj muaj ib lub nceb, yog nceb dab tsi kuj tsis paub na, tiam sis tej laus hais tias cov nceb uas tsis muaj kab noj li no ces tej zaum ntshe noj tsis tau no na. Mas cov nceb zoo li no sawv daws pom los tsis txhob noj thiab, tej zaum ntshe noj tsis tau na. Yog noj tau mas kab yuav tsum noj tau thiab yus thiaj noj tau no na, tej laus hais li ntawd na. Mas kuj muaj nej cov tub hluas ntau tus kuj los xyaum kuv na, tiam sis tshuav nej txoj hlua nej tsis khi cov hlua me thiab, nej lub txhua nej khi loj dhau lawm. Thaum uas nej pov los nej pov muaj ceem dhau lawm, ntses ntshai lawm na thiaj tsis tom na. Kuv daim khib nuv ntses ntuj qhua tsuas los xaus tso tseg txij li no xwb, mam li sib ntsib dua daim tshiab, sawv daws nyob zoo.